Kardom, neli men Vidya Killing, Chokep ra phli, la pining ave, nelitum along kachophapon aluhi atum do, laso aluhi amen neli pupo-ikpo kecheng pen. Alangli basapi amei a president Julina Ingtipi, alangli henlo. Kardom. Lapen puthot dothulang alanglitum basapi amei, Karbi basapi amei, organizing secretary, alangli Purnima Ingtipi. Kardom. Lapen ako dothulang ilitum along Karbi basapi amei, dihin kirim abang, abangpi Mongoldoy Terangpi. Kardom. Lapen ako ilitum along dothulang APHLC organizing secretary, Kursing Timung. Kardom. Lapen ako ilitum along dothulang Dilip Milik, alangli APHLC a member. Lasi pining ave ilitum kechengsi a topic abang ke lahenlo. Neli alanglitum pensi kachini kangtung basapi amei, alanglitum pen, alanglitum hala basapi amei, alangli hala president, alangli pensi chini paphrangpo. Nanglitum non kejabom atomon aputhak ilitum rong arat, rong Karbi atum ba inglong akhei atum ireng nangjipo ahin abang. Nanglitum ahin ba rong pen ko-an kene ilitum aphan kachesong la non APHLC atum along kopi alamthe si pudunji nanglitum? Neli ahin pen abang ke, inglong arat aso keduk kelak tekok tiki a Karbi do-an, ilitum non khei kesung lo, longri kesung lo, lasi laso along abang ilitum Karbi khei atum matha peme nangpo, matha thip nangpo, non isamsam abang ke ilitum la alangli J I Kathar aphansi ilitum pahai pen longri cherai kompo nangpo, lapen ilitum longku longdang a Karbi do-an sitame vangpet pen alanglitum aning chethe thip pen sar aphan pahai nangpo pusi neli ahin pen abang ke rat kadokave aphan sitame neli ahin pen abang ke choningrilo. Lasi la president a, alangli president ahin pen kaningje abang ke ahok-iklo. Nelitum ta la basapi amei non abang ke rong lut pensi nelitum la basapi amei branch sitame seng-ikpo, arong tin pusitame, lasi nelitum la sar aphan pahaiji aphan ke nelitum kadokave sitame laso arloso atum sitame nelitum cherap cheto dopo pusi neli ta neli ning chethe-iklo. Laso alam nang neli arjudun lang. Komatne ke ilitum aphan ke latum ke political party alongsi lutdun chok puta, puta hai. Sitame Sixth Schedule ateng pulote APHLC atum abang ke lake political party puta pudun-e pudamte latum ke khei aphan abang pulote political party latum hemprek ta van-etlo. Sitame ilitum a Karbi Anglong kethe keding atum ke hemprek abang ke nangne pasal 1969 pudundet. Sitame halaso komat lo pudun, amen ta ilitum jongdak nai, pini people atum jongdak hai nai. Halaso along ke ilitum non chethan nangkokji, alangli Rongbong Terang ta halaso ke amen klangdun. 1967, May 21, ha Parokhowa along. Haladak nalo, Mohon Sing Teron, Biren Sing Engti, atum abang ke hemprek nangne, itum hemprek nangne pulote ilitum ke, ilitum a traditional, ta mane customary law nangne koklo. Customary law pulote ilitum ke non son alanglitum pulo pen basapi a Karbi, basapi amei. Nening sampik along atum pini so amahang kepathek pen ke ilitum Karbi akhei. Mat inglong aso akhei aphan ilitum akerai doji. Ilitum adam asar tame ilitum isi manpeng, suaro manpeng pilo pulote basapi atumsi pini ke alangtumsi manpeng piji. Pinso atum ke hadak manpeng pipe. Pinso alen pen ke, pinso anat pen abang ke, pinso atum chipipo. So alen pen abang so alen si pipo. Sitame hala ka so arlo kabisar along tame so arlo atumsi bisarji. So pinso atum ke bisar do. Lasi itum customary law ateng pu abang ke, itum abang ke basapi amei abang ke itum customary law veklo labang ke itum Karbi akhei a law lo labang ke. Lasi ako neli puthot arjulang la organizing secretary Karbi basapi amei Purnima Engtipi pen ako chini ingtungdunlo. Alangli organizing secretary pulo. Alangli non kevangjilang apor ahut penap pen, ba penapdik pen setame kopisi keklem damji ma? Oh, laso aputhak. Nelitum pini basapi amei keseng alam abang ke lalo. Non kevangbom MP election laso along nelitum la J I Kathar sir alongsi mane kengkam chejordun rap chomji aphansi nelitum pini laso basapi amei seng-iklo. Lasi neli organizing secretary lake kalanglo, pini keseng pusitame neli phone pen chingki kadokave pen pini chetonglo nelitum. Lasi dolang non arpu kechipi ponji pusitame ba kevangve ta dolang. Lasi alanglitum pen mo chetongthu pulo next executive laso first executive alongsi nelitum halaso alongsi ako cherai thuji. Lasi la pini Basapi Amei keseng abang ke lalo. Lasi lapen non kevangji alang ahut abang ke kopisi klem ponji nanglitum? Non kevang rong along. Rong along mane pini Central Committee seng pen rong arlo keseng damji abang ke haladak branch si seng dampo. Kedamtang sitame nelitum hala Howraghat along, Sangtimili along sitame Basapi Amei hadak seng ik-etlo rong asar pen nelitum aphan nangpangrumsi. Lasi hadak seng ik-etlo sitame non kelele do-olang nelitum. Lasi Central Committee ahin pen bidi chethansi nelitum haladak branch keseng damji aphan nelitum mathalo. Ta. Lasi ako puthot ako APHLC Organizing Secretary pen bako arjupon thupo neli. Nangli hala non Prag News along daklang, DY365 along daklanglo. Alangli Horen Sing Bey atum ke arlo kedo a-background pensi non election kethurdunji. Lapu le hedi. Alanglitum background aphrang ta arlo kedo pen klemlo ta. Lasi non kevangji alang MP ahut keklem alanglitum ko-an Karbi arat aphan klem unji? Neli kechinidam ateng ke alangli ke klem un-elo asonlo. Alangli jongsi klem unlo pusonte hala jitu ilitum hala jitu song ingkoi ra phli pen jitu case kipi ahut, jitu council aphan case kipidet pen tu court pen a case haidet pen. Laso haidet pen order nangpiset ta alangli ke haladak ke new rule and act keselam paragraph 2 and subparagraph 7 ateng pen kepaselam pal laso order along abang ke alangli ta inut a drafting chairman lo. Seta alangli selam haihedet pulote komatlo kene ke alangli ke ahut isi alangli ke hele ke-ot asong pina. Hala ke isi la MoS along ta bang ketok do. Alangliphan haladak si bang arikok cheklo. Government ke Assam government lo, Indian government lo bang arikok cheklo. Nangli jongsi laso selamdet te nangliphan ke mo kasiksak doi pusi alangliphan kether kehap dokok asonlo. Lasi pini arni ke alangli selam haihedetsi jongsi alangli ahokpet selam, khei aphan kachinghon pulote neli tame ning aklong alangliphan choroji. Pi apotlo alangli selam haihedet ke. Jongsi alangli halaso kilut ahut. Alangli klem haihedet mane alangli klemji pu alo. Ningkan isi ako apor hangthulo he. Klemji. Laso aphuthak abang ke kopilo? Tamne ningkan isi apor nangji pulo abang ke lake klemkleji aphanlo. Alanglitum ke pudai pulote alangliphan abang ke Bongo Sena atum si alangliphan ke arikok cheklo. Bongo Sena mane ilitum chini nangji. Karbi atum ke ilitum aphan nangnek choi, non ilitum Bongo Sena ningjelo pulote nangkangnek choi. Seta ilitum non anta chinilang. Bongo Sena kopi ahormulo alangtum anta chinilang. Karbi atum akethek kereke. Ilitum aphan ke la Bongo Sena alam kaningje te nangkangnek choi. Nangte Bongo Sena si chini choi le ko pu. Te Bongo Sena kopi ahormulo. Alanglitum non Bongo Sena ajoksi pini ke laso electoral law aphuthak ta alanglitum ke klem haihedetlo. Laso new rule and act itum court pen kipitang order ta klem haihedetlo. Komatlo ke, mahalo kaphere ke Bongo Sena aphanlo. Bongo Sena pu ke ilitum Karbi atum ta do. Komane kene atum ta do, ita tribal aso atum si do. Ta itum tribal angbong si ilitum abang ke Bongo Sena dokok ajoksi pini ke laso akimi aron ta alangli selam haihedetlo. Lasi isi alam neli chodap arjulo. Alangli ke non het si EM kemanlang. Alangli ke alanglitum amena constituency ta non ta development akam klemklepinlang. Development akam keklem longleji abang ke ladak ke isi neli arlo pen karjudun long kechinun ke CM abang ke alangliphan pathur plutlo. Je nephan dak jongsi anghoi pen diver EM yer te mo arnisi ke nephan CM anghoi pen nangthijokji pusi alangli neli kechinidun ateng lasonsi neli karjudun long arlo arlo alam pen lo abang ke. Bang ko arlo arlo alam pen he. Neli ta so arlo arlo alam pensi neli arjudun longlo. Je alangliphan abang ke dak pen jongsi itum angsong thai damjok pulote MoS atangka. Non alangli ke chesongdun ke alangli ke hala alangtum habit kilutlo. Habit kilut atangka abang ke pini ma CM abang si pini ke parichodetlo. Kalang. Laso aphuthak neli ta sapso ningjeji. Ilitum la MoS atangka abang ke penang an nangpilo non. Alanglitum development ta klemlo pulo. Seta neli ning isi abang ning ke-odam abang ke lalo. Town ke ahok pangthir nangji. La abang ke. Seta alanglitum non langdamtha town kepangthir kepangthirlo tema. Setame rong atok la-an sosi itum kematha nangji dolang. Athe hadak ke tovar meme. Lapen keso kachelangji kevanji anta tovar ke ilitum ke keso kachevanji det ta tovar beng ta mepchok tahai. Lapu atovar. Hala hi abang ke selam thuthesi la town si selam thu aret, kimi tangsan adim si selam nangji tema. Seta hala kedam kevang avarsai ta klemdet nangjilang. Town abangke la kalo town pu abangke alangtum ke si pu am choi chok selang non helang neli kedam town pu ke. 500 meter ke non ata long kini avepin lang. Lapen me lang avepin lang. Kalang. Alangli ke kini chi an si neli ningje chunangkok ako ningje voiphitlo. Same an alangli ke chu kedamtang achiklo ke alangli ke var chodeng nalo. Je Karbi Anglong ta ke clean nai, tamne kangthir nai town pusi alangli ward kelongdun. Me dolo lang dolo pusi dak ke anong dunlo. Lake kopi aphanlo, alangli jumjum ale aphanlo. Laso tangka ke bang ningkan 12 avi aphi kelem atum si laso kachesong atangka. Seta hala atum kachesong vek asong japo atum non ata laso tangka chodun longlelang. Non ke Non abang lalo, lapen ako Milik asang abang neli arjulang, Dilip Milik aphan abang. Alangli ke atok ano kedampiklo. Lasi atok ano, dak pente atok ano ko-ansi develop ma develop leke alangli si chinipo. Lasi alangli aphansi neli arjupo, lasi laso aputhak abang peklar ha. Kalang neli. Rong atok ko-an nangjilang. Non neli jasemet kachinidamlo, alamlo, labang ke paper along tame alanglitum ta chipi, ba neli tame thekdam longlo, lake Borpung alam le chethandet ta henonelo. Athe la Borpung alam ke pachu tarik 20 arni latum newspaper along chipidun do hadak. Hadak ke hum 15 school do. Hum 15 school do sitame hadak master atum mane kethanthe loksi ningkan 17 lo hadak. Ningkan 17 lo hadak kethanthe loksi sitame pachu CM atum meeting dodamlo hadak. Labangso abang ke rat atum aphan chechak kanglo alangli tame bole netum non la meeting jutdet pen netum hem chedamlo pulotangte latum phi kengkeng netum master tame nangchetoi-etpo. Master nangchetoi pen lahai school abang ke non pathan pame pamepo pusi alangtum chechak kang. Oh, laso alam abang neli arjulang la master pu alam hedi. Alangli CM kaningje ke ne penap pen ne nangtoipo pu. CM ke laso authority donai lang non Karbi Anglong Autonomous Council CM. Authority donai lang, ajakong donai lang. Alangli ke Sixth Schedule ajakong ke use must use. Alangli ke Assam government along kedo ajakong si nombor si pini ke appointment anta chipi un alangli ke. Ani si helang neliphan rong inut high school along inut achukidar, SI ajoine neli Guwahati kedam nang pusi alanglitum ningjeset. Pulote itum council kedo kopi kali dolang. Council ke non ke kechitanglo. Council ke Assam government nangchijorelo pusi neliphan nangthandun halatum. Lasi neli pulang. Ladak ke kechokche ke ilitum a-leaders atum. Kalang lo, laso, laso abang tu rat atum jong thek nai. Labang ilitum lapu-an akethe itum 10,434 square kilometer pulo All Karbi Anglong ese. Lapu-an akethe adet kechari aphan kejai aphan jongsi council si ilitum abang ke daksi ilitum asorkar lo, ilitum a-government lo. Tame non abang ke la-an kejai aphan dak sakuri master appointment ta chipi un-e pulote itum kopisi kedo lang apar ke. Itum jutkoklo. Lahai kadokave ta chinilo nang alam lo labang ke. Lasi isi aso ako arjulang pu ni Mongoldoy Terangpi alangli pen chini ingtung do, lapen rong arat atum non kesung piklo pu. Nangli hala rong along kedam pen kachimai dam kosonsi alanglitum rong arat atum kaningjelo je ilitum sungpiklo pu ma, mate non kevangji election ahut ta mane tangka cho-en nang lang ma pu laso alam paklar thek ma nangli. Tangka rong lapen nelitum khei la di. Rong nelitum kelut ba kedam kechini ateng abang ke lapu henlo. Kadokave a-Karbi arat atum an sitame non abang ke chini ho rason lo. Nelitum hadak nangpulo. Mane non abang ke la non akimi Sar J.I. Kathar aphansi kadokave pusitame vote pisi pehai nangpo, longri kedai abang ke keparengji abangphu klanglo apot lake thekere klanglo apot laso abangsi ilitum kadokave cherap chetosi vote pisi pehai nangpo pusi kadokave la nelitum sarlo amei pen ta kadokave sitame nelitum dam pensi chingkisi asonsi nangchethan nangse-iklo. Lasi sar abang non kemesen jang theksi klangbom asonlo. Rong pen. Rong pen abang ke. Vote nangchipijailo. Choro lo. Lasi ako puthot arjulang, Kursing Timung, alangliphan arjulang. Dima Hasao ke separate electoral roll ke hadak ke do-anlo. Lapen longle aron tame hadak ke pithirvetlo. Seta ilitum Karbi Anglong abang ke kopi apotsi klem thek abang beda ma? Klem thek, mate, mate klem thek abang mate do-etlo ma laso aron? Asoron abangke neli kechini dam ateng ke ave, ladak abang yani silin Dima Hasao along damlo, Umrangso along damlo. Haladak intellectual atum nelitum aphan nangpudun, nelitum a-Karbi, Umrangso Karbi atum neliphan nangpudun. Je dak ke lu-o si kachekrong si bang kachepu, sitame latum akilu ke pilo akhei aphan chinghonpe, inglong aso aphan. Akhei aphan chinghon. Elongle protection, lapen electoral, separate electoral do hadak ke trading license, sitame keche aso aphan ai pipe. Sitame itum Karbi Anglong ke intellectual dopiklo, kethek kere dopiklo. EM CEM, EM CEM nangmanpiklo, sitame laso abang ke non ta separate electoral abang ke selam haihe. Mo pen puason Bongo Sena aphan kaphere ajoksi High Court pen order pidet ta. Pidet ta klem haidetlo. Lapu te komatlo kaphere ke. Kalang, kalang, lapen isi alam neli dak ke pudun atum lason saya ajahak atum intellectual ko atum dak keningje titi lason do. Latum abang ke separate state le hangchot na, ba hill, autonomous state le hangchot na. Sixth Schedule abang ke ajakong pabopon bom ta choklo pu lapuson ta. Son ta keningje abang do. Lason anta do. Te lake ke Sixth Schedule ke itum hanghe te la choklo pu focus nangnelo. Hala pu state le hangchot na pu. Te, ta mane lake hala Tripura ason chepaman na pu jalo. Jongsi state hangchot le pu tangte, itum Karbi atum pilo manpo. Ba inglong akhei atum pilo manpo. Lake refugee lo. Ilitum aphan, ilitum aphu lo. Hala B R Ambedkar. J J M Nichols Roy. Pen Semson Sing Ingti alanglitum laso nangkapinchongpi aron. Kene ilitum aphu lo la, B R Ambedkar. Alanglitum ke ilitum aphan la-an si nangkethikpi kanglo je la inglong aso atum, latum ke kiluvok atum, latum aphan ke laso aron pithikpi kang ke le pu tangte, latum mo aphi siksak pikji. Athe latum ke Mongolian akhei pina. Lapen latum ke, ron atang lapen latum along recho lapen a-customary ke ingchoklong. Lasi latum aphan separate binang. Anke laso aron itum aphan nangbipi kangdet. Non itum la-an ta chi-o thekthe. Inut asong vangpo, MOU chetokpo, ilitum la, ilitum ajakong ma nangpavirchet. Ako la isi asong vanglepo, latum pai ari nangchirunglepo, anke latum pai isi ajakong ponchet. Anke itum Sixth Schedule le ave pote Hemprek ke kopi ale la. La MOU alam ningje chula. Isuman aso, ilitum Karbi kethek kere atum pupu. Ilitum Karbi kethek kere atum pulo je itum non la, Hemprek jongsi longloklo pote te Sixth Schedule ta, kene kelong joi kepo. Kosonsi kelong lang, ilitum la non Hemprek longle ako si Sixth Schedule nangpajutpikokpo. La nangpajutpikoklo pote itum ke laso aphi Hemprek kelong ke kopilo ante. Non son general state itum non son Tripura ason ma mani. Ako iti isi alam ke Sixth Schedule along jak ke kedo-an ajakong ta nang-etpo. Ba Indian Constitution along kedo ajakong an tame itum ke varvelo pusi punai mati intellectual pulote. Dak kopi ma nangkepitang an kechodeng lap nang. Chodeng lap nang. Kalang. Lasi neli anchor ahin pen kachiningri kangtung. Ilitum Karbi atum jong hele kethek kere chipu pusitame nangmethang apok aphan chimatha thera, khei aphan chimatha nangji. Longri aphan. Longri aphan chimatha nangji. Kevang kelang imumar aphan chimatha nangji. Mo ilitum aphan, lahei ajakong ipavir lap aphi ilitum, kene, la, la. Ajakong kethe, Hemprek itum si, Hemprek nangji, Hemprek nangpidet aphi pen, bang aso nangsemprok pulote itum kopilo kachedan un lang ke. Lasi ladak ke isi alam neli kangdetpo. Lasi intellectual alam neli pote. Ladak isi alam nangjung nangjongdetpo. Non ilitum lahai alam ningjelo pu nang si sorsar pusi ilitum harap aphan than nangjilang. Latum ke la Karbi an si sorsar thekchotlo. Tame ilitum ke ahok alam si than. Kechokche thekdak. Kechokche thekdak pusi itum than. Lahai alam si isu isu mang than kangke pulote. Mo ilitum nang than kangke lahai alam ke pupo. Kalang. Kethek kere ke lasi. Kechini lor, ketok dak dokok pute rat aphan pachini nangji. Komatsi kechokche ma ilitum laphan jong thek nangji. Laso kejong non thekthe, laso arlo arlo si ilitum 68 years nangman nanglo pini. Rat itum kepaphidun nanglo. Halaso ta Hemprek nangne pulo, non abang Hemprek nangji pu. Te halaso ke Meghalaya ta Hemprek nang ke intellectual dopiklo ma, Bharat swadhin kelong ke. Kalang. Lasi isi alam, thaklo. Neli mari ma kor jutlang. Itum aphan ke non itum, non kedobom. Ilitum a-protection jongsi nangponpi lap aphi pen, itum kaheno pu, ahormu kaheno pu jong undet aphi pen, hala jitu kaheno ningje bom atum aphansi mepik pu ningje lang pulote kolo abangsi itum kenang ponte nang ke. Hala kaheno kaningje atum aphansi, akaheno jong undetsi mepiklo pu itum akaheno atum aphan pudun ke lake. Chok ilang mante. Chok amdelo lake khei kevirlo, longri kevirlo, lapen itum ke Karbi pu kechipudunji ke akesung ke dak ke emen ta vang un-elo. Lapen non angtan kecharli atum sitame itum Karbi asomar supinso so-arlo tame ilitum isomar atum non kaporhi atum sitame thangnat avarsai ta boreng avarsai abang elong un-elo. BA, MA kepass osomar ke pusi rong koi huplo. Te lahai osomar ke kosonsi mo non aphi kereng dunpo. Lahai hui avarsai pute non ta private job si alanglitum amek janglongle, kilometer throk throksi pen alanglitum laso kechoklemdun private si alangtum dodunbom. Karbi osomar atum pulote kosonsi mo kevangji, mo ephrang kopusonsi kesulidunpo. Lahaihui akesung nanglitum kadokave sitame munthi hur nangji. Non ilitum ahut pensi kepholo. Kalang. Kechenglo. Lasi non last movement lo, last lo labangke. Kalang. Karbi khei kecherai nangji angdeng ke lahelo. Madu sitame longku longdam a-Karbi pirthe papunang sitame last movement lo laike. Neli ahin pen abangke. Lasi kalang lo, nangli pudam ahok lagi. Neli pudampo. MOU along ke, MOS along ke alanglitum chetok-etlo. Alanglitum MOS along ke chetok-etlo already. Di. Alanglitum non la Karbi, non Finance Commission direct funding pulo. Lata kechokchelo. Hala ke itum Article 275 alongsi dokoklo. Halaso papraidak si Article 280 ke-en kopi ajoinelo. Lata isonlo. La kechokche pulo, kechokche pule ope pule kechokche pupo mande. Laso kejong dak, dak haihe si non pu dak ilitum akhei Karbi atum kevirbom ma kelubomlo. Lasi ahok pu ahor, ahok pu ason abang ahok pu ningjedak nang. Lasi kechokche pu ason abang kechokche ningjedak nang. Lasi neli isi alam, isi alam dak lang, MOS alam si nangli keningje tema tidi. Kalang. MOS along ke alanglitum ke hemprek nangji pusi ningkan kre-isi song seta MOS along ke autonomous state nangji hemprek nangji pu ke non ante sign ave dak ke. Ave. Seta hadak ke Karbi akhei aphansi kepavirsi angthek si theklong. Tamane keche aso tame rong sarang chodunlong, Chinthong asarang chodunlong, riso basa ta nangchodunlong. Hala dak abangke lapulote keme angthek luma, lake rat atum ta chini pameni. Keme aphan keme pu nangpo, keheno aphan keheno pu nangpo, lasi jong thek nang anuttin ta. Non apor abang lo. Lasi non ajat, non apor ta dambomlo seta non ithe theni nang arju thulang. Lasi non la kevangjilang APHLC asong atum aphan ke nanglitum basapi amei pen ke ko-an nangning chethelo? Nening chethepiklo nelitum ke. Non esam abangke mane last lo, longri kevirpo pu alam chematha pensi, e-ok suluk, e-ok sodak, e-ok biri lo. Nelitum abangke kosonsi kerengdunpo ma laso pirthe along. Lasi khei nangkecharipon abangphu non nangklanglo apot, lasi nelitum abangke la alongsi nelitum ke pusi chiripdun thippo. Kengkam chejor paprangdunpo nelitum abangke. Tame kedamtang an ta nelitum inghongpiklo, chonghongpiklo, chonghongpiklo. Pini arni an ke kilu thektik, kelom thektik arat setame, non abang aning kipung, aning kekang lapusonsi dokoklo. Batai ko-ansi habit aju nelitum aphan nangpatot dam suverpo, kachonghongdetpo. Lasi non abangke chechak un-edetlo. Kalang ahok alang kipu alam ta neli ningje la APHLC alam. Lasi APHLC atum alam abangke la-an si ilitum aphan non ke anong ke juno tanglo. APHLC a-party atum ke, latum ke keche amen kangthan atum, nangtum ke latum aphan ke nangmen nangkangthanpo pusi kepon. Halaso kepon atum ta komatlo, Karbi kali mante. Karbi atum si kepon lo vote. Alanglitum akhei chinghon pulote nelitum laso alam kaningje, kopine akhei nelitum ma Karbi rat atum, Karbi sangkur atum nangtum matha tha ladak abang. Komatlo kechokche ke. Halaso message kepon aphan si ilitum non pangthek nangpo. Nang Karbi kalima mate inglong aso kalima, hala aphan si ilitum nem nangpo. Neliphan nangpu. Nangtum MP election thu ke nangtum lahai pilo electoral policy pon nangji pu. Itum Karbi kali mante itum. Itum lahai alam rat aphan than nangne lo ma. Komatlo lahai keningje ke. Regional party kachekrong atum pini ke lahai alam si ningje thurong. Pulote atum regional pu kachepu award ave. Regional pulote komatsi regional pulo. Dak kedo inglong aso akhei atum si regional pusi pu nang. Sitame alangtum abangke keche aso atum. Neliphan si nangpudun. Town committee election ahut. Je netum pathur de nangtum ke nangpudun lipo pu. Komatlo pudunpo. Bangli netum pathur nangkokpo. Ward number 1 along pilo. Karbi akhei avedetlo ma. Diphu along. Ward number 1 along Diphu avedetlo ma Karbi atum. Laso abang nangtum nangning chibitha. Komane asur aphan pathur ke. Lake Karbi ma, inglong aso ma. Labangso itum ning chibi nang. Lasi hala dak ke, netum ke Karbi along thai avedetlo pusi alangtum jongdam. Karbi akhei longdam thai lo si jongdam. Te Karbi Anglong pu kopilo chipu award dolang mante. Ako isi hedi la Karbi tribal area ko pusi Karbi ave seta Dimasa do. Oh, Dimasa do. Dimasa do. Kuki do. Kuki, Hmar do. Rengma do. Rengma do. Ichu ta do ke. Ako ilitum ke isi alam, ilitum rat aphan ta ahok Karbi alam det than pulang kali mati. Ilitum abang APHLC atum abangke, netum ke non tribal atum abhut abangke itum chiki damdetlo. Itum abangke inglong aso NC Hill tame Dimasa, Kuki, Rengma, la non tribal do-an aphansi itum ke vote tame chikipo. Nani itum a-vote bank abang ke lalo. Itum alangtum po, alangtum ke vote bank ahe pusi pu. Ahok lo ta na. Ako highway po. Ako itum ke vote bank do, itum ke tribal aso ke. Itum ke inglong aso do, itum ke vote bank lo. Alangtum ke BJP along kedo atum punoi, Congress along kedo atum punoi, HSDC atum along, ASDC atum along kedo atum punoi. Alangtum a-vote bank ke non-tribal, tamane Bongo Sena. Alangtum ke itum nang athak ta hang namde, pen arlo arlo ta Bengali, Bihari, latum a-vote ke itum ke nang hang namdelo. Oi. Itum kamen nang than le. Meeting ado damdelo. Itum kamen si kangthan pule koson itum vote chohang apo. Alangtum laso agenda IC enpon hai mato. Jongsi enhai pulote itum nongve masi chirijan netpo. APHLC pen ke la-an ta pulo ma. Oh, la-an itum chirijan ji. Laso IC enhai ma. Enhai ma alangtum la-an ba. Karbi akhei ma chinghon BJP atum ta laso IC enhai ma alangtum agenda enhai ma to. Pini alangtum dak pas mai along kelang. Haladak kedo prong, kedun prong, karjudun prong, a-meeting karjudun atum, Karbi akhei reng nangji, Inglong aso akhei reng nangji pu alangtum ningje hai ma to. Pini alangtum hadak Karbi kedo prong, kethek kere atum, intellectual atum, kachekrong atum, ningje hai ma hadak. Ningje pon ma pini Ram Madhav vang hadak. Karbi akhei aphan pini ningje hai do ma. Inglong aso akhei reng nangji pu alangtum ningje kang ma. Hadak ke reng nangji, itum Bangladeshi atum aphan dang nangdipo pu mote ningje kangji. Itum CAB pachunji pu abang itum ningjeji alangtum hadak. Ako isi itum latum abang ke itum la dorapet nang, itum India aso kaduk beta India aso apot chinghon rapet nang, dorapet nang, chorapet nang, dak longle ta chethak nang, sakuri ta chethak nang. Oke, latum ke pini. Haladak kedo Karbi atum ke latum ke pini ke hala pilo po general si halatum ke selai puti mati. One nation, one religion pusi puti mati. Tamane haladak ke, kedun prong, karjudun prong Karbi atum abang ke penap pen ke, pilo po hala keche aso atum apineng support pachingthang na. Halatum abang lo, one nation pulote. One nation, one religion. General lo. Lasi ST pu chipu pida nangpo. Lasi lapulo, neli punai da lalo. Non kopisi, last kijutsi angdeng kachesong pu nangkoklo. He, non song ingkoi ra phli pen, nang hala pen suntuk si, political asong nang-iseng. Lata isi alam do. Athe alanglitum abang ke 24 plus organization pen abang alangtum chesong damlo, alanglitum order vanlo, sitame council asor, chesong, keklem pinangji ke chiklo jon throksi paklem pinangji, lata paklem pipedetlo, electoral roll pen, ek abang semar medetlo. Oh. Laso ajoinesi APHLC amahang nangplanglo, latum, political pen pe ba democracy country ke rong arat atum chinilang. Democracy kopi aphansi kipu ma. Democracy ke rat ajakong. Rat pen kepahai ajakong. Oh, rat pen pahai ajakong. La abang ke election thurlo pulote rat kehaidun aphansi. Rat ke ajakong. Rat ajakong lake. Ajakong. Lasi laso, itum abang ke kematha nangji ke lalo, jen latum kopi pusi nang form det ma APHLC, laso apotlo democracy laso APHLC ke form non latum aron haidetlo, haidet pu aphi latum klem un-edetlo. Setame council asor ke bang elected body atum klemkledet. Anke latum ke la 24 plus organization ke latum elected body kali. Setame hangme, alangtum oppose un-e, setame oppose unbomlo, setame alanglitum important un-edet. Lasi alanglitum nang form lo non alanglitum setame sai jokje alanglitum ta aning ke-ang-o pu ke kali. Setame alanglitum akemang ba, Karbi arat akemang, Karbi akhei aphan ka-protect-ji aphan alanglitum keklemji pusi alanglitum non political a-field pu mesu nangkoklo. Alanglitum non sunlo. Alanglitum kachesong padu pu lapu nangkoklo, alanglitum non, Horen Sing Bey alangli ke MP lo, MP, elected BJP pen candidate lo alangli. Alangli ke UPDS along. Kene klembang pulo. Songja pulo alangli. Setame alanglitum MOU along ketok kechokche ajoine. Alanglitum non nangklemlo laso apot non haidet pen. Alanglitum nangklemlo pulote ilitum Karbi customary law ta ingdukvokpo. Lapen longle aron ta ilitum avelo. Lapen ilitum la council along setame aron, anta aron mane hala Finance Commission pen ateng pulote latum Village Council alongsi tangka damji, bang Finance Commission ke state government alongsi kelang. Isi alam lo dak, non MoS alam ta nang, ningje hala, lang, no? Ne pajutlang. Lasi lalo, lasi non latum, kene council ke automatically ningkan pho angbong ke jutkok pulo tengin. Mo kevangjilang ningkan pho aphi pen ke latum kejakong avelo. Lasi non khei itum Karbi arat ba inglong aso atum kematha nangji ke lahenlo je, ilitum alongri along, ilitum Karbi ba inglong aso reng nangjilang pulote ilitum bang koroso asongsi ilitum inglong akhei aphan keraiji ma, halabangsi lang nangji ilitum. Lasi alangli UPDS atum ke alanglitum chetokdetlo. Alanglitum chi-withdraw det pusitame, alanglitum chi-withdraw det pusitame, Ranjan Daimari asonson, alangliphan asonson lo kebengpo, alanglitum aphan. Athe alanglitum MOU along chetoklo. MOS along chetoklo. Alanglitum jongsi, alanglitum government halan, alanglitum kachesign ateng pen jongsi klemkle pudamte alanglitum ke Ronjon Dambari ason ke hem kangsam ido nangpo. Lasi alanglitum ke MP le haidet pusitame alanglitum ke Article 244A le kehang me ta kali, lapen Sixth Schedule ajakong le pangtang me tame. Alanglitum pangtang unji. Setame keche aso ba Bongo Sena atum aphan pangtang un ta haiji. Pangtang unji. Lasi neli kipu dai ke lalo, lasi Karbi arat anong amang gunang lelo, non kevangjilang ilitum asong ya pulang peme, pensi ala pinangpo. Lapen la non di marli atum ta non ilitum along la studio along kevang nangkok abang ke alanglitum ta, alangli imethang akhei reng nangji ba inglong akhei reng nangji pu ajoine si, ilitum la non APHLC alanglitum along chelanglo. Lasi lason athaksi rong arat ba inglong akhei atum non son Jimi Naga, Kuki, Hmar, Rengma, Dimasa, lapen Tiwa, laso ason akhei atum anke non ason ilitum kachesong koloso songja atum si kemenei ma, alangliphan si cherap un nangpo. Lasi neli kadokave nangkelangdun atum aphan choningrilo, lahei alam aphuthak rong dal an ose pon thutha. Lapen la-an ose pangdang tha, lapen un an abang ke isi nang ilitum sumber podang ho. Kepachini abang ke, ahok alam kepachini abang ke. MoS alam abang neli nangjong un delai si. Nangli MoS pu alam di. Lasi MoS kachetokdet pen alangtum 2011. Sitame 2011 MoS chetokdet pen a government ta BJP vangphitlo 2014 pen. Si 2014 pensi affected vanglo. National Party atum Cold War pu abidi dolo atum ke. Tamne hi rotchet mo pen pulo Sixth Schedule rotpon, MoU ta Sixth Schedule rotponchet, MoS ta Sixth Schedule rotponchet, rotponchet, rotponchet pu mo kepaphi ke rotvang. Lasi laso angthek ke neli pini theklong. Karbi Langpi Dehangi pu abeng. Sitame haladak ke isi identity do. Karbi akhei pen Dimasa akhei identity do. Lasi halaso identity abang ke non tarik 1 pen abang ke avelo. Lata isi kevir angthek lo. Lasi laso aphuthak ilitum lammet lamchong atum kopine kipudunji atovar do ma pusi neli alangtum choningridun. Alanglitum laso aphuthak lamthe si palidunsi akeme. Alanglitum jongsi longri chinghon, longpat chinghon, khei chinghon, lammet chinghon pote, laso alam abang ke alangtum tame kopine loipak abang ke chokdam abang si keme. Jongsi ilitum laso identity kavelo pulote Karbi Anglong ke general asonsi nangmandet, asonsi neli thekdamlo. Kosonsi nangmandetlo, Langpi pulote Karbi lo bo, Dehangi pulote Dimasa. Sitame ilitum dak ke Sixth Schedule pusi isi la longri ni besi itum aphan inglong aso pu abeng amen nangdi pilo. Sitame North East pen angbong ke ilitum dak anchot lason angthek kedo ke. Gramin Vikas. Te, Gramin Vikas pu aphan abang ke Gramin pulote lake rong le. Vikas mane kachingthur. Tamne Dima Hasao pen Karbi Anglong ta non ke chingthur unpiklo, hala general district, general state atum ason chingthur unpiklo pusi. Ako itum aphan ke nangthan. Tame itum kachingthurji kali si, itum abang ke non abang ke. Lasi lapu lote. Sixth Schedule area pulote, ithela mar dulu na lo, so, lam, to di tha. Mane hala alangli pulo Vikas Bank alam alangli paklanglo. Dak alangtum ketok dak prekpik an. Koson lo ne hedi latum kepamanghu aphan ne palu aphan lo ne, regional bank pusi dak ipu, one regional bank pusi. One regional bank, oh, name ke hala lo, Gramin Vikas lo. La regional pulote kopi pusi dak paludun choklo, laso alam aputhak ke jasemet abang ke. One regional Assam Vikas Bank pusi la. Regional mane la Sixth Schedule pinak pulo. Kalang lo. Lasi Sixth Schedule lo. Oppose dun meti. Laso aputhak abang ke. Lasi lo charli asong nang tani choningri alangtum ta laso aputhak oppose dun puson tani itum Karbi akhei bade si akimi angthek doji. Alangtum lo charli asong kachinglok kaprek kaprek asong dum dum social organization dum mata li choningri. Alangtum ta laso aputhak jongsi isi oppose dun puson tani itum aphan isi kimi angthek doji. Jongsi lale kevirlo pute ilitum akhei isi identity abang ke angthek abang ke kevir kechenglo. Tamne ladak ke ilitum aphan abang ke akhino asonsi ilitum theklongpo. Lasonsi ilitum aphan nangpavirbompo. Abang ke non mat ilitum aphan nangpavirve, konat pen konat pensi abang nangpavir. Non ta lapu ilitum Langpi pulote avedetpo. Itum Karbi Anglong ke avelo ke Sixth Schedule pu abang ke avedetpo, general asonsi nangmandetlo. Langpi Dehangi, itum ke Langpi aroi do itum ta. Atum ta Dehangi pu aroi do. Laso identity abang ke, laso aputhak ke la Karbi lo charli asong atum aphan neli choningrilo. Alanglitum hala Dimasa lo charli asong atum pen alangtum ta lam chingki pen, laso aputhak chingvai chingsai pen, isi lo kejok dam pen neli ahin pen choningri. Lasi kadokave ta laso arat abang ke kacherok tok kenangsot. La jongsi itum oppose pe pulote ilitum aphan Akesiksak thepikji kevangji tangni abangke. Lapen a-head office a Guwahati ko. Oh, Guwahati. Lasi, lasi, lasi lalo. Guwahati pon dalo. Lasi lalo he. Non kadokave nangchelarpik lang. Athe ason ason chelarpik lang. Non la BJP atum jongsi nangkachari thulote angton isi isi itum ke la ningkan phongbong si judun gat po. Ajat chethan nangnelo. Lapen mo arni kesungdet ahut abangke itum sungdetlo abang ningje nangne. Hala nang itum non nangcherap unde. Non itum khei kesung along, kachesong along nangcherap unde itum abangke halatum ke mo ningje pusi. Isi alam lo. Ajor avelo. Lada isi alam ansi neli Umrangso damde ha. Hala dak Karbi atum nangthu. Dimasa atum abangke lasonsi keningje abang hadak abang Dimasa ason ningje thu. Hadak jitu DSD atum ke abangke angtan kedo Dimasa atum aphan ta to chepangrong pon thu. Kachinghon akhei. Tapi itum dak kedo itum non alanglitum APDS atum ta kachetok tame bang chepangrong ponpe. Lasi hala dak itum manang amatha nang matha do-unpek ta tu. Rong asar amei kapalit kangkok lo. Tripura man-elo pusi halatum ilitum aphan ke non nangpulo. Hala Rumang, Umrangso, Haflong Karbi atum abangke. Tapi itum dak kedo Karbi atum abangke kethek thu-ong ne, kere thu-ong ne, chini ong ne, chini ong ne, non abangke laso ajakong ta chinine dalo. Kevir nangsi dambom asonsi, ma atum aphan nangpudun-elo dak, nangtum ke Tripura man-elo. Pusi ili aphan nangpudun-elo. Ba chini-elo. Ba chini-elo. Lasi, kiting tu bang chini-ne pin. Lasi la lagi. Apor akom lo apot, pining be ba hedi. Lapu-an le pesang ponlo nang. Lasi nanglitum basapi amei, Karbi basapi amei atum aphan ta dak studio along chetong pachoro lo. Lapen APHLC asong apu atum aphan ta choro lo. Lasi kadokave nangkelang atum aphan ta choro lo. Lasi song komatsi ahokpet akam keklem ma, lasi komatsi ahokpet alam kaningje ma, hala apotsi rat atum ta matha nangji, lapen khei kesung along ke, Oh, lalo. Dhorom lapen aron alam van nangne, lapen Karbi lote Karbi lo, Karbi, lapen Inglong aso lote Inglong aso lo. Inglong aso lo. Lasi lang nangji, itum angbong je chinghon he pote anut kaprek ke ilitum. Lasi lo labang aso lo nangji asap neli, kejutsi apor isi alam nangji detpo. Lasi emena akhei chi-unchot, emena akhei aphan chi-unchot puke, ajat akam ta klem nangne, unji pulote ilitum, hala keche aso aphan ilitum jakong thai un nang. Lasi songja po puji. Ningje dak pu dak hai nang keche aso aphan ta. Hala keche aso aphan pu dak haihe. Amonit ke asongja po pusi pu un-e. Ahokpet songja po ke keche aso aphan ta pu hai nang. Emena akhei aphan chipu nang. Emena akhei aphan jongsi chi-unchot pu asongja po ke lake, songja po pu hok un-e. Pusi bang chethan aso alam abangke. Lasi neli lam lelo. Lasi lalo, pining veke lapu-an apor dolo apot, lasi penap le puthot, la chihut chiput pedo thu nang Sixth Schedule, talk show on Sixth Schedule, ingdeng 64, pining ve lapu-an le pesang ponlo nang, lasi dome thak ve, kadokave nangkelang atum aphan ta, lasi kardom. Kardom. Kardom.